Ur pezh-c'hoari e brezhoneg met skrivet gant Federico Garcia Lorca, Yerma vo c'hoariet disul e Kerien. Moaien vo e-pad an dibenn-sizhun da zeskiñ kanañ e Konk-Kerne. Ha warc'hoazh vo Golosav an treser eus Bro-Sina e levraoueg Neptune, Brest.